Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал ва яцал, ХӀебдарусдал жамагӀат, районцоял, гӀисинал, чӀахӀиял киналго. Нужеда рагӀун батила муфти КӀудиясул КӀалбиччанкъоялда хурхун гьабураб кӀалъай. Гьеб кӀалъаялда КӀудияс нилъ ахӀулел руго, къуддиса сирругьу, мадугьалихъе, гӀагарал божаразухъе инчӀого, хасго лъимал сверизе къватӀире риччачӀого рокъор чӀезареян. Гьединго нилъ ахӀулел руго хабзалахъе, росабалъе инчӀого, абулеб къулгьу, алхӀам рокъосанго хваразул рухӀазе кьеян. ГӀидалъул къоги нилъерго лъимал-хъизангун тӀобитӀеян. Балеб гӀидалъул какги нилъерго рокъоб, цинги нилъецаго рокъор ругел лъимал-хъизангун жамагӀат гьабун, гьебги тӀобитӀеян. Гьаб заманаялъул балагьалдаса Аллагьас нилъги нилъер устарзабиги рокьарай цӀунаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал ва яцал, ХӀебдарусдал жамагӀат. Гьанже Аллагьас ккурасул ккураб кӀалги къабул гьабеги, бахъараб закат-сахӀги къабул гьабеги, рарарал какалги къабул гьареги. Исана нилъеде цӀакъ захӀматаб заман бачӀана, кӀалбиччанкъо гьабизеги, тӀадегъоркье инеги, гьебги хӀисабалде босун, росадминистрациялъул, сельский депутатазул собраниялъул рахъалдасан гьари буго нужеде. Исана бугеб ахӀвал-хӀалалъухъги балагьун, нилъеца кӀалбиччанкъо рокъо чӀун гьабизе, гьабеян. ТӀадегъоркье унге, лъималги къватӀире риччаге, гьаниб ХӀебдаса росабалъе хабаде рахинин абун къватӀире инеги лъугьунге. Нухалги къан руго, нилъер муфти КӀудиясги, къуддиса сирругьу, нилъер хӀукуматалъул тӀадчагӀазги малъухъе, врачазги малъухъе, нилъ сабаблъун цоги сверитӀарал гӀадамазги квалквалги ккечӀого букӀине, гьаб унтиги жеги тӀад буссун, распространить гьабичӀого, тӀобитӀичӀого букӀине, нилъеда малъухъе рокъо-рокъо чӀун кӀалбиччанкъо гьабеян. ТӀадеялъул Аллагьас разиго, сагъ-саламатго, гьоркьоса чи камичӀого, рохалилда тӀобитӀизе хъван батаги нилъеца гьеб хирияб гӀидалъул къоги, киназего сахлъи кьеги, унтаразеги сахлъи кьеги, унтичӀелги сагъ-саламат таги Аллагьас, Аллагьас балагьас цӀун таги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, диналъул вацал ва яцал. ТӀоцебе баркулеб буго тӀад бачӀун бугеб гӀидалъул къо. Гьари буго цӀалдохъабазда, лъималазда, гъоркьиса гӀадин цадахъ ракӀарун цоцазухъе гъоркь тӀаде унгеян. РачӀа исана тӀадруги чияц абураб малъаги гьабун, гӀидалъул къо цоцазул рокъо-рокъоб гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.